Donc, azul fell-awen, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen irkelli, comme d'habitude. Ad ken-id-awiɣ kan ad tḥewsem ciṭuḥ, aql-i wwḍeɣ-d ar yiwen umkan yettemcabi ciṭuḥ ar Cɛufa akk. Lqahra, Cɛufa, Friḥa, Bubrun, lǧihan akk anda llan Ɛlilac irkelli. Yettemcabi cwiya. D acu kan, ifen-aɣ ciṭuḥ s wayen nniḍen. Xeddmen leḥwayeǧ meḥsub ara yeḥwiǧ lɛebd, yeḥwiǧ wabɛaḍ. Atan, par exemple, dagi anda akka lliɣ, c'est un terrain à vendre. C'est un terrain à vendre, ad tessiwleḍ, temsefhameḍ d bab-is, truḥem ar notaire, yekfa lfilm, yekfa wawal. Donc, c'est un petit village. Un petit village anda yeččur d ttjur. Donc, dagi presque sexdamen akk asɣar, donc, mi kksen ttejra, imir imir ad ssentun tayeḍ. Ad d-temɣi tayeḍ. Yesɛa l'arrêt. Yesɛa l'arrêt, yesɛa l'éclairage public. Kul axxam, tettwalim kul ixxamen-nsen akk d izedganen. Ur tettafeḍ ara les caméras am nekkni, am taddart, ad tafeḍ akk ṭṭfen ipuṭuyen, ṭṭfen tiselnin, ad ttɛassan anwa ad d-iḍillen, anwa ad d-yasen, anwa ad d... Dagi kul yiwen ha deg uxxam-is. Kul yiwen yesɛa la boîte aux lettres-ines, kul yiwen yesɛa, kul iberdan akk d taddart, mais kul abrid yesɛa isem-is, yesɛa taplakt. Voilà, atan l'arrêt lbus. Ay ckit, ukan i tmurt akka yiwen am wagi tura, ata sserɣen-t. Deg yiḍ ara xedmen yes, ad sseḥmun yes. Twalaḍ, yeɛni, voilà, il y a quand même une mentalité mačči am tin-nneɣ nekkni. L'éclairage public, ukan am nekkni atan rrẓen-t akk. Cwiya akka tipuṭuyin s yeẓra, akken neḥfeḍ. Tiplakin iberdan, tiplakin akk da, tettwalim les panneaux-agi. Les panneaux d'indication akk anda ara truḥeḍ. L'arrêt lbus yesɛa ismawen, kul l'arrêt yesɛa isem. Ur k-yesrus ara n'importe où, s-tiniḍ sers-iyi da, non. Tedduḍ alma d l'arrêt-nni ad k-yessers. Nekkni ulac akk, ulac les arrêts, ulac l'indication, ulac, tamurt n lpitrul. Dɣa awen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, dɣa smekta-yi-d yiwen. Sliɣ-as, yeɛni, yenna-d awal ay ckit. Xẓer diɣ iberdan-agi. Le seul pays au monde i yesɛan lpitrul, regglen warraw-is ḥerraga. C'est le seul pays au monde i yesɛan lpitrul, regglen warraw-is, yerna ḥerraga. Akk les pays yesɛan lpitrul, arraw-nsen akk qqimen din. Pourquoi ? Parce que ččan, swan, ṛwan. Nekkni lpitrul ixebbeḍ, lgaz ixebbeḍ, din Ṛebbi-nsen, le shit, métachit, acu ismawen-nsen akk, ulac ayen, zzit tella, iniɣman llan, lexrif yella, ulac ayen ur nettewwa ara i l'Algérie, c'est-à-dire si on veut dire l'Algérie kamel, hein. Arraw-is, xaṭer mačči ala Leqbayel i iregglen, de partout. Akk les wilayas regglen-d warraw-nsen ar Fransa. Init-aɣ-id, yeɛni, anwa un pays i yesɛan lpitrul regglen warraw-is ḥerraga. Yaxi Tunes ur tesɛi ara lpitrul, mi regglen ara warraw-is. Anef-aɣ tura win ur nesɛi ara. Win yesɛan lpitrul regglen warraw-is. Ḥaca l'Algérie. D lɛib ameqqraḥan. Sincèrement, d lɛib ameqqraḥan. Ḥaca l'Algérie i yesɛan ccɣel-agi. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, wwḍeɣ-d ar umkan-agi, iɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Dɣa aql-i nniɣ-as lɛerḍ ad nexdem une petite vidéo. Ass-agi d dimanche. Atta d tilawin akk s ibiluyen. Kwan i taddart ad d-tɛeddi akka temɣart s ibilu, aṭas ad s-inin tedderwec. Lɛerḍ truḥ deg-sent tihin. Muqel kan, muqel. Muqel ɣer Faṭima, muqel. Llah ma tsetḥiḍ. S ibilu à ton âge. Akka i qqaren i tmurt. C'est-à-dire, am akken d lɛib. Ala, même ibilu, c'est un véhicule pour te déplacer, pour faire du sport, pour truḥeḍ, c'est économique, ur tɛegguḍ ara diɣen. Deg ibilu, ibilu, il est très, très important. Ulac axxam ur nesɛi ara ibiluyen. Wala, il préfère ad iruḥ s vélo, wala ad iruḥ s scooter. Pourtant, sɛan les scooters da. Mais ttpréférin, atan da, aytmaten, ma nuɣal tin les poubelles, imi tekkatem i lɣaci, imi teqqaren la poubelle, teqqaren la poubelle, ad tekkatem di lɣaci, mačči di lɣaci ad wtem. Wtet di la mairie, ur nxeddem ara ttawilat. Kul tiɣmert, xedmen-as la poubelle, atta la poubelle lekwaɣeḍ ma teččiḍ neɣ acu, atta la poubelle nniḍen n ddjaj. Tagi d la poubelle n ddjaj. Voilà, ah oui, la poubelle n ddjaj. Tesɛiḍ ddjaj, ad t-tḍeggreḍ, ad t-id-tawiḍ ɣer dagi, ad t-tḍeggreḍ, ha-t-a. Ḥebbren akk kullec. Voilà. Pourtant, c'est un village, ma d-tiniḍ, des villages isolés akk. La ville, les villages comme ça, isolés akka, ad truḥeḍ ɣer Rrif akk ad taliḍ, llan kra les villages, yiwen ufurgu i d-yettɛeddayen. Ya Rebbi, ma tṣubbeḍ-d, wissen ma ad tuɣaleḍ neɣ ala. 7, 8 kilomètres, ulac transport, ulac iberdan, ulac ayen. Voilà. Donc, atna d imɣaren, ad ttḥewwisen, ad leḥḥun. A sidi, amek taɛed tiqenṭert-nni Lqahira diɣ? Attan yiwet tqenṭert akken zik, ma tecfam-as tiqenṭert-nni ttawin, mi tɛeddaḍ akkin i Cɛufa, uqbel Friḥa, tesɛa kan yiwen le sens. Ah, kunwi ẓer ma tecfam-d. Mazal-itt waqil ur tt-kkisen ara. Alors, ilaq ad terǧuḍ dihin, alma iɛedda wala dihin ad tɛeddiḍ. Après, ce n'est qu'après, ɛawden-tt, mais l'essentiel, trasin-tt Iṛumyen, xedmen-aɣ tiqenṭert, xedmen-aɣ kullec. S wacu diɣ i ɛeǧben wigi aytmaten, fkan lqima i waman. Aman, fkan-asen lqima mliḥ, mliḥ. Kra ugeffur ay yewten, neɣ kra n waman i d-iruḥen di Ǧerǧer-nsen, neɣ di les montagnes-nsen, ḥebsen-t-id, xedmen-as ttawil, ḥebsen-t-id. Ttḥewwiǧin-t. Am unebdu, am ccetwa, llan waman. Ar ass-a n wussan 2014 i d-kecmeɣ Fransa, i leɛmer ftiḥeɣ ṛṛubini, ad t-afeɣ yenna-yi tcc. La, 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 jamais. Jamais yenna-yi tcc. Xaṭi. Mi fetḥeɣ, ṛṛubini ad icɛel. D aman. Jamais yella nnefs. Ar ass-a n wussan. Neɣ akinin tekkes trisiti, neɣ akinin, ula hḍur-agi akk ulac-iten. Yerna mačči d tamurt n lpiṭrul, d tamurt n lmux. Sexdamen lmux-nsen. Kunwi nesɛa kullec, ma ulac lmux. Lmux wwin-awen-t inselmen. Ad tɛeggdem ihi ass-agi. Atan a sidi, ad tɛeggdem. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Incroyable, yennayer ugin-awen-t, kunwi ad ten-tettabaɛem. Tɛeggdem ihi, telsam akk lqecc ijdiden. Ah, ad tafeḍ ass-agi aqendur-nni ccix lǧameɛ d azedyan d acebḥan, ad ikmaṣi ad ittburruf, yerna ɣef acu dders awen-d-yawi ass-agi? Mačči dders lɛid, ah? النساء زانيات، النساء زانيات. Aw, nnikaḥ. Akka tura ad tesleḍ akk i tudrin. Ad yettɛeggiḍ ccix, nnikaḥ, zaniya. Yerna kunwi ad tesmeḥsisem am yeɣyal. Wellah ma tettneḥcamem. Waḥeqq Ṛebbi ma tettneḥcamem. Ah? D netta d ccix lǧameɛ neɣ d tineslemt ara k-ixedmen tamurt-ik? Ha? D tineslemt ad k-isḥefḍen. Ma ur k-terra d aɣyul, ur k-terra d aɛeggun. Tineslemt ad k-terr d aɣyul, d abuhyuf. Jamais k-texdem ayen yelhan, tineslemt. Eh, c'est vrai. Jamais ad texdem tamurt tneslemt. Walit kra n wanda ɛeddan. Kullec détruit. Kullec iruḥ. Kra n wanda ruḥen ad sxedmen tineslemt, iruḥ kullec. Ah, d avilaj, xedmen-as même amkan n lbabur, ata. Lbabur ad d-iruḥ, ad d-yaweḍ ar dagi, ad d-ikcem, ad iruḥ ad istasyuni, xedmen-as akk ttawil. Ah. Ah. Atan ay atmaten. Ad twalim yeɛni. Atan, yernu sɛan ara lpiṭrul wigi, ah. Mais ḥebsen-d akk asif-nni yellan, u ttitilizin-ten i lbaburat. Pourtant d taddart. Mi ttruḥun-d lbaburat syagi, ḥebsen u kullec. Wagi wid yebɣan ad xedmen tamurt-nsen. Ma d kunwi ccɣel kan d ayen d lɛid, d Remḍan, d Ceɛban, d Ɛacur. Ccɣel kan d wannect-agi. D leǧwameɛ, atan ussan-agi dɣa rnan-awen-id yiwet lɛefsa. C'est-à-dire ur ṛwin ara xemsa iberdan deg wass, ad k-d-ittɛeggiḍ ɣer uqerruy-ik, tura rnan-awen-id 30 minutes n zzyada chaque jour, anwa lǧameɛ ara d-ittberriḥen, ad wen-d-iqqar Lqur'an Lkarim, ad ittɣenni, ad wen-d-ittjewwid. Aḥlil a Ṛebbi ma lhant tigi. Aḥlil a Ṛebbi ma lhant tigi. Azekka anda ad d-mmektiɣ acu akken i walaɣ comme information. Ad tt-id-nawi. Voilà, hop. Acu akken i walaɣ comme information. Juste pour être libre, pour avoir cette liberté d'expression qui est si chère à nos cœurs. Mais je vais pas retenir trop la parole. En mémoire à mon neveu. Ilaq ad tt-id-twalim tagi. Wissen kan ma nezmer ad tt-id-nexdem neɣ xaṭi, acu kan. Tacḍeḥ tura Ḥmed Aberkan, ah. Twalam-tt? Lha tagi, ha? المكان باريس. الزمان 7 من أبريل 1900. Wagi Ɛli Msila, isem-is nɣan. 118 ans il y a 2 mois dans l'EHPAD où elle vit à Toulon. I wagi, ha? Wagi tettum-t, ha? Tettum-t acu s-yexdem i Ɛuqba, ha? Acu kan, mazal ussan-agi, d ay ccɣel-a, d l'histoire akk n wigi-nneɣ. Muqel d acu nxeddmen i warraw-nwen. بصحة رمضانكم، وتكونوا صمتوا بالصحة والعافية، وعيدكم مبروك، وكل عام وأنتم بألف خير. Ih, i umbeɛd. إن شاء الله. Nker waya belmiḍ. تكتمل الفرحة. Ha acu xeddmen i warraw-nwen, ay atmaten, ma tebɣam ad takim. Hatan acu sen-xeddmen i warraw-nwen. Hatan. Azekka wen-d-ffɣen akk d irebraben. Ha? Neɣ a wen-ttevyul, ad ten-ttvyulin daxel leǧwameɛ, yernu yezmer ad ak-d-yini meskin. Ay ixeddem lxuf. Ay ixeddem lxuf, ay atmaten, muqel. Yernu yettban ɣef wudem-nsen lxuf, ha? Ata aɛekkaz yezga, mačči d axeṣṣar. Aucun sourire. Yiwen deg-sen yezmer ad ak-d-yeḍs. Voilà. Yenwala-tt-id iḍelli. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ, acu ad wen-d-iniɣ? Aḥlil, ḍebbret iqerray-nwen, ah. Kina, bon, ad nleḥḥu ciṭuḥ, ihi. Ad nǧi ad ndikuvri cwiya. Allez. Smeḥt-aɣ kan ma nɛeṭṭel-iken cwiya, i tneslemt aggun mɛayen ara, i wen-iqqnen allen-nwen. Alors que tettwalim, wagi, mačči d inselmen. Muqel kan akka ttɛicin. Muqel kan anda ssawḍen. Les Allemands mačči d inselmen. Walaɣ ixqat, kra les commentaires akkenni, yiwet, la xemmen-as une commémoration, neɣ amek as-nsemmi tura, i Mhenni Ɛemruni, Dda Mhenni Ɛemrun. Donc, yella Lmulud Zeddag, yella Kamal Tarwiḥt, wala Ɛli Ferḥati, wala akk quelques chanteurs akk dinna, qqimen a sidi, tella tqerɛet n ccrab, tella lmakla, iwqeɛ-tt les commentaires. D Leqbayel, ad tettettem Remḍan, ad tettettem Remḍan, yah, u yerna ccrab. C'est comme si, meḥsub, ẓer nekkini, umbeɛd wac daxel-ik? D acu k-id-idexlen a ddin n Ṛebb? D acu k-id-idexlen? D kečč i d Ṛebbi. Ay yid-s ara tcerkeḍ azekka. D kečč ara t-isekcmen ar lǧennet. Tuɣalem akk d ṛebbubat, tuɣalem akk d iṛebbiten. Ddin n Ṛebbi Muḥemmed, laissez les gens tranquilles. Tixer i lɛebd ad ixdem ayen i s-iɛeǧben, tu n'as pas à te mêler. Ne te mêle pas. Mêle-toi n wid ittẓallan, atna rran tamurt d les ordures. Winna ɛeggeḍ fell-as, winna laqeb-it. D winna ad tlaqbeḍ, d winna yettẓallan akken ad tlaqbeḍ. Xaṭer ileḥḥu ar yir brid, ileḥḥu ar daxel lbir, ileḥḥu d abrid, yewwi abrid ur nessufuɣ ara. D winna ad tlaqbeḍ, winna ɣef waya ad tɛeggḍeḍ, winna ɣef waya ad txedmeḍ les commentaires. Ama d win isetten lmakla neɣ yečča Remḍan neɣ ur yečča ara, d acu k-id-idexlen? Avirus d keččini yettẓallan, kečč d avirus. Anda tessawḍeḍ, anda ara tessiwḍeḍ? Ulac, aql-ak l'horizon limité keččini. Iban-d ubrid-ik, iban, iban, déjà tleḥḥuḍ route à sens unique, ur tesɛi ara, ur tessufuɣ ara. Umbeɛd l'horizon-inek il est limité, ulac, tu peux rien m'apprendre. Ulac acu ara tesḥefḍeḍ, ulac lfayda diɣ ara sɛuɣ deg-k. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ. Ma tetbeɛeḍ tineslemt ur txeddmeḍ tamurt-ik, ad tt-terreḍ ala i nnamima, ala ɣef lehdur n medden, ala wihin tihin, wihin tihin. A 50 sna ad teṭṭafeḍ tiɣmert n lǧameɛ, mi thelkeḍ ad tt-id-terreḍ ɣef lislam, ur ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib keččini, ad s-teqqareḍ akka i yebɣa Rebbi, neɣ ur yebɣi ara. Neɣ lḥemdullah. Llan ṭṭebbat, c'est normal, helken akk medden, mačči d Rebbi i k-ishelken, Rebbi ur k-id-yesɛi ara bac ad k-issehlek, mačči d Rebbi i k-id-iqqasen, ur yettqas ara Rebbi. Jamais yettqassa akk. D'un côté ad teqqarem, mi k-iṭṭef Rebbi ad k-ixdem akka, ad k-ixdem akka. D'un autre côté diɣ di ddunit ad tettagadeḍ. Ur ẓriɣ ara acu Rebbi-agi-nwen, ma yella laxert i yella, neɣ il est encore vivant. Kan tettagadem Rebbi. Ṣaḥ ma txedmem tamurt-nwen. Atan ad d-takim ciṭuḥ, ad tlim allen-nwen. Ha? Awal-nni ɛawen-t-id. Le seul pays au monde i yesɛan pétrole regglen warraw-is ḥerraga, c'est l'Algérie. Aha, wah, qeblet-tt. Ayɣer? D tineslemt, regglen ɣef laǧal n tneslemt. U lproblem ameqqran akken imsakit ttawin-d lxuf-nni n Rebbi ad ten-iɛaqeb, ad sen-ixdem, ttawin-t-id ar dagi, daɣ kkaten iqerray-nsen dagi. Ad d-yerwel syin bac ad d-iruḥ diɣ ar dagi, kif kif, txemmazen-d lxuf wasmi lulen. Bezzaf. Lâchez les gens tranquilles, laissez les gens vivre. Wid imusnawen daɣen takit, acu tettraǧum? Ma tettwaliḍ yiwen n ṭṭbib yettruḥ ar lǧameɛ. Anda tella leqraya? Acu leqraya-agi teɣriḍ akka? Acu lefhama-agi tfehmeḍ? Tura ma ṣafi, ma akabini-nni-inek mačči d ṣṣwani i tettṣwaniḍ, d tilawin ukud tceɣleḍ. Hada i txeddmeḍ. Tettarraḍ-tt kan i tlawin ihi, ɣef izumal-agi. Bac ad truḥ ad teẓẓalleḍ, ad tekkseḍ ddnub. Ma ur tettaṭṭafeḍ ara iman-ik. Ur ken-fhimeɣ ara akk. Fhimeɣ akk acu leqraya-agi teɣram akk. Ahan ihi, ẓer acu-t lɛid-agi, tura lɛid tamecṭuḥt i s-teqqarem. Atan mazal lɛid tameqqrant diɣen. Rwut ṛṛay-nwen. Ad ken-ttkellixen. Zzakat, ddin n Ṛebbi. Acu n zzakat-agi? Amek zzakat? I wacu-tt? I wacu-tt zzakat? I wacu-tt? Ula ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara acu ara ṣeddqeɣ. Ṛebbi yeẓra. Ṛebbi yeẓra anda k-ssawḍen. Zzakat ad tt-xedmen les généraux. Wigi yukren akk imelyaren, détourner le pétrole. Yiwen yesɛa mmi-s dagi di Fransa, yettṣerrif 30 000 euros, 30 000 euros par semaine i yettṣerrif mmi-s. D ajiniral, ih, 30 000 euros par semaine. Aha, anti-yi-d ṭra, est-ce que yelha wannect-agi? Enfin, ufiɣ-t-id di Facebook, lukan ulac iṭij mliḥ tura, ad wen-d-mleɣ jedd n baba-s. Nuna ttɛicin ɣef yiman-nsen. Kunwi Ad ken-ttkellixen akk, yerna kunwi Iqbayliyen i d problème n la Kabylie. Vous êtes le seul problème de la Kabylie. Atan iruḥ yiwen waɛrab, iɛedda-d ddaw le pont. Iɣaḍ-it lḥal imi tesɛam un pont, as-yeqqar annect-agi ken-ssiman, zemren ad bnun kada wa kada les bâtiments en Algérie. Yečča times imi yufa un pont di la Kabylie. Din Ṛebbi n baba-s. Yerna sufella n pont i d-iɛedda, mmi-s n leḥram. Mi yečča times, axaṭer d aɛerbub. Wayeḍ nniḍen ak-yeqqar la Kabylie tesɛa aṭas, aṭas n lamiriwat, bezzaf. Aw, aṭas n lamiriwat. De toute façon, xas tesɛa aṭas n lamiriwat, mačči nneɣ, nwen. Même inaten iṭebṭuben-nni yellan d lmirat, nwen, ur nettekka ara deg-sen. Nekni aɣenǧa-nneɣ axi, am uɣenǧa. Nekni s Leqbayel d aɣenǧa. Ar berra kan i yettseqqi. Llan lmirat ad ceggɛen des milliards, as-inin ruḥ ad txedmeḍ yis-sen. Ad iruḥ ad ten-yerr, as-isqizeb i sidi lwali. A sidi lwali, wellah ma nseḥqu ḥna. Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ad takreḍ axir ccɛeb. Aker widak meqqar. Mačči d ccɛeb ad takreḍ. Ttawil partout, ay atmaten. Xeddmen-asen ttawil wi ttḥebbiren inat, isem-is umkan-agi, Conflans-sur-Lauenburg. Conflans-sur-Lauenburg. Voilà, c'est la première fois que je viens ici. Gariɣ akkinna. Ṣubbeɣ-d si vélo. Kulci réglé. Ma nekkni kulci d-irégli. Tanemmirt, ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Donc, d aya kan ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt tameqqrant.